Lapsed, ei müra seal. Siin Siberis niimoodi ma siis elangi. Lubasin, et ma enam kartulit ei söö, aga siin ma olen. Ja kaevan neid kartulit siit välja, mida minu mees Arpokene siin istutas. Ja siin Siberis ma sain isegi teada, et minu mees Arpokene oskab isegi maja ehitada. No ära valeta. Seda sa teadsid juba ennem ka, et ma oskan ehitada. Ja. Mida sa haugud seal? Sellest mulle on ammu aru saanud, et mehed need oskavad käinud vastu haukuda. Ja. Oi! Näete, mis ma leidsin? Enne, meie mere! Mis enne saab nüüd süüa? No jah, aga ega siin Siberis niimoodi ongi, et sööd seda, mis on. Ja. Aga noh, teisipidi, lastele on see hea kogemus ka. Ja. Kui aitab juba, noh, nii külm on, lähme ära tuppa. Noh. Ära sega vahele. Mina teen praegu ilusat Siberi saate lõppu, sina pead kogu aeg plämisema seal taga. No. Kuradi reiting tead. No küll nüüd tuli televisiooni tegija siin välja. Lapsed, reitingud, tulge tõppa. Las isa teeb siin oma reitingut. Tema tuleb minule reitingust rääkima. Keset Siberit. No ja see nüüd nagu mingisugune super käte tee sul siis või? Nüüd tõmbas naise käima. No mida sa naerad, no? Kapsas aitab, no? Sõksed peavalud, sõksed me treenevad. Mõtlen, see sinu jutt ka tead. Uskumatu. Ma ei naeragi. Uskumatu. Siin samas saame terve saate ära teha.